Dwi'n teimlo mae addysg Cymraeg yn hollol bwysig. Mae'n bell o fod yn iaith sydd yn diflannu. Mae'n amlwg hyd yn oed yn Sir Fflint, mor agos i'r ffin, fod yr iaith Gymraeg yn bwysig, nid yn unig i'r ysgolion, ond y cymunedau hefyd. Da ni'n teimlo, yn enwedig yn ysgol Croesati, mae'n iaith sydd yn tyfu. Da ni wedi agor ysgol bach, os ni'n deud, sydd yn newydd yn Glannau Dyfrdwy, sydd yn codi mewn niferoedd bob blwyddyn. Yn personol o ran gyrfa a addysg, dwi'n siŵr lle fas ni rwan heb yr iaith Gymraeg. Dwi'n dysgu mewn ysgol Cymraeg, dwi'n dysgu mewn ysgolion Cymraeg eraill, a mae wedi fod yn hollol bwysig i fi derbyn swydd. A yn bendant, mae gofyn am y gallu i siarad mwy nag un iaith yn mynd i fod yn rhywbeth sydd yn dod yn mwy a mwy bwysig yn y flynyddoedd i ddod.